Выльӑх-чӗрлӗхрен продукци илесси ӑратлӑхран нумай килет. Ӑратсӑр выльӑха темле лайӑх ҫитерсен те сӑвӑма пысӑклатма май килмӗ. Шупашкар районӗнчи Чувашское пӗрлешӳре тӑрӑшакансем кун пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Маяк, Свет, Диксон, Чудо кунта пурӑнакан ӑратлӑ выльӑхсен ячӗсем те хӑйне евӗр. Вӑкӑрсене ҫӗршыври паллӑ предприятисенче туяннӑ. Ытларах Ленинград облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Тӗпрен илсен кунта пӗр виҫӗ ҫулхисем пурӑнаҫҫӗ. 40 ытла ҫул Чувашское пӗрлешӳ хуҫалӑхсене ӗнесене пӗтӗлентермелли ӑратлӑ выльӑх вӑррисемпе тивӗҫтерет. Ҫавна май республикӑра сахал мар ӑратлӑ выльӑх хушӑннӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем чылай ҫул ӗнтӗ Чувашское пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кунта Новый путь хуҫалӑхран Элӗк районӗнчен килнӗ. ОАО «Чувашское по племенной работе» хуҫалӑхпа эпир уже вунӑ ҫул ытларах пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе пӗрле ӗҫленипе пирӗн сӗт сӑвӑмӗ те ӳсрӗ. Акӑ калӑпӑр 2012 ҫулта пӗр ӗнерен 5 пин те 675 килограмм суса илнӗ пулсассӑн 2016 ҫулта ҫак кӑтарту 8 069 килограмма ҫитрӗ. Ӑратлӑха ҫӗнетни, селекци ӗҫне лайӑхлатни ҫулталӑкне вӑтамран пӗр ӗне сӑвӑмне 7,5 килограмма ҫитерме май парӗ. Ҫав вӑхӑтрах сӗтри белок, ҫу шайӗ те палӑрмаллах ӳсӗ. Чӑваш Енри Чувашское пӗрлешӳ ют ҫӗршыври ӑратлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсемпе тан утать, хакӗнчен вара самай йӳнӗрехе кайса ларать.